grandis hostium, bella premunt hostilia, darabur fer auxilium, uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Civitam sine determino, nobis donet in patria. Amen. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu, at ing sasabian na ning Indung Santa Iglesia, king atiu kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika i Jesus a mibait Belen, ing mibie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe linakad darap at mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi. Tinanggap mete king krus, sinubling miuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua bang sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampong sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe ra ka, kanita purian mu sinta mung alang sukat king ketawan. Kanita idaun ku keka, Jesus ku, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka. Idaun mu sa king Ibpa mung alang angga, itang bili ning pusu mu, neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Birhen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu. Ketang santungan ning kalam, ampong masampat a gawa. Makiabe ku king pamanyampang mung parangal kaya. Maligayang angheles at santos king banua. Antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu Santang maslag, ding pusu ming mipnung tamad, kulang lugud, alang lingap, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung Nuan, karing pusu sala panabang, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katuan mu ngan, ding pusu mi katuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka, Ginu, ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritung Santong Nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi ninu pu ika, Dios a alang angga kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran, nga mu, mawad ko't mirinan lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu. Ninu man kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at ika ring sanga ku, ninu mang kanaku makipanagyu, bunga na dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tinebangke. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine, ing kaku takman dalise, ditman penandit e mate. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang magimbut no babang mabie, mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munyeti beking anggang tutu. Nyo, balang aldo abayan da kayu, anggaman king mangaupus ning yatu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ku ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ku ngan. Dapat kapalsintan. Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran? Ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasama nitang panaun ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu, e ku balu, at ika pu Dios ko, makananu mu kung pibata? Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Uling ika pinimpun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at kealan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ring lugud mu king kekang sarili, manggaman king alang anggang. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilig kung pangatau, katawan, kaladwa't pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawa, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung mapamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asias a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mu suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing malugang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling bibie me ing sakripisyu ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling ing saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku, bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud. Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun. Karimla ku lub king kayapan mu, dapot ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawang ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Muna ya pung Belen. Muna kayu. Siwala nang Jesus. E ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap apamatulan. Makagyu na ing pakapalsintan mu ku. Yagkas mu pin e panilayan ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayung indu mu, o king malugud a kapatad mu. Ing galang buri mung yaduan kakung makarkil kaninu mang para mung tau. Pasiag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Yagkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal. E ka mikakunung mamawad, pitutulan kung bina ring pusung malam. E pauna ra pa king gamparang sarili, e king aliwa. Yagkas mu pin kakung makanyan man, alandit man kanwari at kitmang kapakumbaban. Inggil karing kalulung buri mung pamatulan, karing sanunan akakit mung magkakasakit, karing melili mung imbut mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makawale at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mang amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsinta ning pusu mu. At king kekang sarili, e mu imbutan ing kamit nanumang grasya, isulat mu o itala mu nung buri mu king papil ning sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid ing manandaman kang kataslub. Kanwaring kasalan na, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan. Ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis kalub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu akayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karing banua ring banal a mikakaragul a santos, a migasal mu naman anti kanyan kanitang atilu pa king yatu. Dapot manigapu lang kipnuan kapakumbaban, at ditak-ditak a kabyusan dan leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku king ikakayap na ning katawan mu't kaisipan. Antimo, alimbawa, ing kelang kapanandaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana, aibie ku ngan keka at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung dapat a makakayap keka? Ha? Nung balu mu sana ing degulan ning lub kung magkalam keka. Ing kawaring ngening daralalan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang salisayan kaku, nanu ing gigiagis king lub mu, nanu ing pagnasan mu, ing sang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun, nanu-nanung sang ika sa ing daptan mu karela, at king kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit kaligaya ku. E mu naman embutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan a nung misan lubus da kung kelingwan. Pasiag mu kaku ing buyut at nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kamitan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Yagkas mung patuyab kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu, at saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring paglugalan a sukat kung iparikil keka? Aku pin, anaku, ing Ginu ra ding pusu ring tau, at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kaymuan, numan karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu, kaladuang malsi mi, ing punat sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at pailasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, ban keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu, o ing uli ning alang sangkan a balu mu. e kalarung misisindakan. Manalig ka kaku, atiu ku keka, miku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panandaman mu wari retang taung sadyang malugud keka. Ngeni king alang sangkan a e matulid, mangailangan lang mangadarayu keka, mangalingwan lang mangadarayu keka. Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunuan ing mibalik lub keka, nung e la rin makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku. Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Pasiag mu itang ibat napun o ibat king taulitan pamiaduangan sabi, mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung minsan atin kang makawiling dapat, mekad ikit mu ing mengapaid ing insil a salupsupan. Ing marahil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyad king lugud at kapalayawan. Mekatalaru nanu mang bage masulit talintingan. Mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngang dapat iti, manggat pepargil keka. Ayo inyang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layun yagkas king lubus a kapanaligan. Antimo ing metung a penganak kang ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyat na't miablasanan o miatbanan. Ala na ka mang nanu mang apangaku kaku. Talastas mu ing akakit ke mangababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau malagwa lang piraitnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku pin e lilingaranan. Bitasa mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala, ing asakwil mu ne itang bage makapanganyaya keka, ing e mu ne miuman basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu, ing e na ka naman makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya't misubli lub, layun makipanusig miuman ketang taung anggang ngening lalawen mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu no itang sadya mung piabalanan. Ulian mu no ring sakup mu. Anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan. Dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi, ikatang adua keting magdili-diling santuario. King ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat a katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus pamanusig king kaburian ning Dios at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa, indu ku, ampat indu mu ne man ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu at lakwas ganap a lub sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pang aingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun ka samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun kulub, kabang mamale ing pusu ku, daing ku keya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak, Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku, makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulo. Anung nu ku dara ing bihag ning sinta ku? Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka. Ika ing inatbus mu, ngening tatangalan kung mesayang ing umal a daya mu. Mealang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu king ining aklis ku, yagum ku king keka, ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi. King luang daya a bibuna ning dibinung pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ko, uli ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagraryos keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu, mukyat sang miras keka, Ginu ko, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan, a bubugtungan ning sindak ning kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan, pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampong dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keinan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding measawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalansang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinung mata mu, e sa mikawang kaku kapilanman. Ita nikala me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panandaman na ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king keyalan nang pasalamat, ampon king kapanalansangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kaimu-imuan a Jesus, king mipnung kababan a lub, ani ke pu makasiklaud king mal mung harapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekeng kabanal-banalan a pusu. Magari ka sa kekami kapilanman, keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Mananu sana ing kekang Espiritu, luban ne ning kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinisnisan a pusu nang Maria, Reyna ning Kapayapan, italakad me ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu. King kapamilatan ning masusing pamipagari king kabanal-banalan a mung pusu, bang keta king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu sana ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minuanan ya't mipaligayan kapilanman. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, panwalu mo ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening inatbus mu. Mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mo sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang pinandit ing tungkul ku king bie ku. Ume na na kung baklasan king arap mu keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiagum sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan kung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mu ing dapat yang patutu kaniti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka. Keti mu rin arapan mu ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung malyari kung galamen ing kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan a ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ku ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ku ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mipnung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ku ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan king mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ku pung pabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina. Yaku, musmus ku, at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku at ika siping ku. Sasalpantayanan ku ning magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ku, mabnu ka pu kaku, yanasa. Et anti cum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplimentum sensum de pectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sidet benedictio. Procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitis dies. Omne delectamentum instabetem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, trivificeximus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu king Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon santos. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, bibie ngan sa keka, bibie ngan sa keka. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, bibie ngan sa keka, bibie ngan sa keka. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisap king Dios osya't kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapat kang Maria, bayu karing gintong mina, ting banding pakamalan na, ting banding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miayu tamung mikulisap king Dios osya't kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la kareng masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap kareng masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning mayap a pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Padu Villarino, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Corazon Angeles, Grace Mendoza. King special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio. King aldo nang kebaitan, Ronald Batak. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miyangu na bie, king death anniversary nang Pablo, 40 days nang Janet Dampil, Among Bong Gopez, Among Mor Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Francisca, Abelina, Rita, Maria, Alpea, Pelomina, Marcial, Jose Senior, Victor, Juana, Ursula, Juanita, Segundina, Javier. Antimurin king kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyu, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Luz Angeles, Gloria Gutierrez, Marina David, Romana Cortez, Celia Rivera, Merlina Lusung, Lani Manalo, Net Dimalanta, Teresita Cruz Pineda, Lourdes Florentino, Peli Schwitt, Regina Cortez, Lolita Layu, Mirna Gopez, Alicia Yumul, Leila Batak, Luz Pasion, Rita Luge, Rosalina Butyu, Flor Dimacali, Marita Kalilung, Teodora Yalung, Yolanda Nakpil, Nancy David, Leonila Sarmiento, Belen Dimabuyu, Aurora Yalung, Mr. and Mrs. Aristotel Ramirez and family, Angela Reyes, Melania Nakpil, Leonila Ramirez, Lourdes Escoto, Beth Mendoza, Bike and Olic Bike Parts Accessories, Mr., Mrs. Caridad Butyu, Maria Macalino, Mary Gutierrez, at king kebayatan nang Sia Nakpil, Rosita Leangco, Luigi Gamboa, Dolly Canda, Rosana Torres, Prudencia Lagman, Erlinda Guevara, Melanie C., Linda Salenga, Mr. and Mrs. Aimee Dionisio, Ruby Rose Rodriguez, kambe ding karelang pamilya. Ginua sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miyangu na bie, Benvenido, Julio, Brigida, Richard, Arlene, Nicolas, Sison, Susan, Manuel Senior, Milagros, Isabelita, Arturo Senior, Rosalina, Andres, Maida, Gregorio Mendoza, Ursula Mendoza, Ignacio, Mercedes, Demetria de Jesus, Elpidio king kayang 8th death anniversary, Natalia, Francisco, Ricardo Senior, Jose, Cercia, Africa. Anting metung a pamilya, talakad ta pu ban makiabe king dalit a pamuklat. Ginu, balayan mu papamungan, balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king banal a Eukaristia king dulang ning Ginu, ban pagmasusyan ing kekatang pamagdebosyun king Sagradung Pusu nang Jesus kaniting mumunang Biyernes ning bulan. Kambe ring apostolado ning panalangin, yampang ta ing kekatang kapasalamatan at kapurian king mayupayang Dios, king Sagradung Pusu nang Jesus. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Makiabe ta pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king kapasalamatan mi king keyang lugud at pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Pakiramdaman yu iti, ikayung dadakurak karing taung atyu king kalipitan, at magkapilit lumipul karing pakakalulu ning bansa. Ikayu mismu sasabian yu king sarili yu, milabas no sa reting aldo pangilinan, ban apisalita na ing kekatang trigu. Bakit e pa mapupus ing aldo ning painawa, ban makapagtinda na keng pasibayu? Kanita, itas mi na ing presyu at agamit mi na lang pasibayu ring panyukad at timbangan a e istu, para apamiraitan mi la ring manyali kekami. Ipisali mi ing ala nang silbing trigu king matas a presyu. Manintun kaming taung pakakalulu a alang pamayad karing keyang utang. Agyang king alaga ra mu ring kaparis a sandalyas, at iya saluan mi yang anting alipan. Daratang na ing panaun a ipalbug ke ing aldo king kaugtuan, at dalumdum ya ing yatu king kalibutnan ning aldo. Aku, ing Ginung Dios, ing magsalita kaniti. Ding kekong piesta, gawan ku lang aldo ning pangakutkut mete, at alilan ku lang pamanangis ding masaya yung pamagkanta. Pasatsat ku la kekayu ring buntuk yu, at papamiblasan da kong imalan a magaspang. Mangari ko karing pengaring manangis king pangamate na ding bugtung dang anak a lalaki. Maging maplas ya ing aldo ita angga king kawakasan na. Daratang na ing panaun a paratang kung danup king mabilug a bansa. Dumanup la ring tau, dapot e para king pamangan. Kumau la, dapot e para king danum. Dumanup la at kumau king amanung manibat king Ginu. Aku, ing Ginung Dios, ing sinabi kaniti. Gumala la ring tau manibat king dayat malat a mete, angga king Mediterrano, at manibat king dane norte, angga na king aslagan. Gumala la keni at karin king pamanintun da king amanu ning Ginu, dapot e ra akit iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Mapalad la retang taung tutupad king keyang tuntunan, detang keya mamintu king mabilug dang pusu. Pagkapilitan da kang suyuan king mabilug kung pusu, e mu paintulutan ing kakulang labagan ding kekang kautusan. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Maragul ing pamagnasa ning kakung kaladua king kapilan pa man, abalu ko sana kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan, e ku la kakalingwan. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Aku, pagnasan ku lang tuparan ding kekang kautusan, bayung bie kekang ipagkalam, uli ning kekang katuliran. Anti kung susunga, uling sabik ku lang pagnasan ding kekang kautusan. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku tairan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang maglakad ya, i Jesus ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagyuan Mateo. Makalukluk ya king keyang opisina. Nganang Jesus keya, "Tara, tuki ka kanaku." Agad-agad tinikdo ya i Mateo at tinuki ya keya. Inyang i Jesus kasalukuyan nang makipangan keta kari Mateo, atilu naman karin ding dakal a talapanyingil buis ampon ding makasalanan. Mekisulu la keya at karing keyang alagad. Ding mapilan a Pariseo ikit da iti, at ngarang sinabi karing keyang alagad, "Bakit makisulu ya karing talapanyingil buis at karing makasalanan ing kekayung maestro?" Dimdam nong Jesus at nganang mekibat, "Ding taung alang sakit, e la mangailangan doktor. Nune reta mung ating sakit, ila ring mangailangan keya. Pagaralan yu nung nanu ing kabaldugan ning anti kaniting kasulatan. Pakalulu ing buri ku, aliwa ing sakripisyu. Pablasang e ku dinatang ban ausan ku la ring banal, nune ring makasalanan." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Anya pung medyu mas anak-anak ku. E ku pa naman matuang-matua ne pu. Pero in my early 30s ampong early 40s, pota pung atin pung lumapit kanaku, kareng parokyanos, agad nang sabian, potang mamangan kami, "O, mangan kang chicharon." "Ay, bawal," ngana. "O, mangan kang crispy pata, sisig," ngaku. "Ay, bawal," ngana. "Bakit?" ngaku. "Kasi," ngana, "matas ku cholesterol, matas ku makanyan, matas ku makanyan." "O, ta balu mu yan," ngaku. "Pepalawe ku keng doktor," ngana, "masakit ku," ngana. "O, nya naman pala masakit ka, pepalawe ka keng doktor," ngaku. "Nung e ka pepalawe keng doktor, ala ka sakit," ngaku. Kanita pu pagmayabang ku pa, "Len mu ku, ala ku sakit," ngaku. "Bakit?" "Kasi e ku palawe," ngaku. Kanyan pu ing kanakung running joke kanita ne pu. Ala ka sakit nung e ka munta keng doktor. Ale? Pero kabud dintang ka keng doktor, tsaka na sinabi kekang, "Pa-laboratory ka," ngana. Aro, Diyos ko. Kaybat na nita, lunto na ngan ing e gana-gana. With flying colors ka pala. Valedictorian ka, cum laude ka, mangatas ngan ing e gana-gana. O, ta balu mu, kasi pepalawe ka keng doktor. Ngening medyu mikakaidad na, e wari, siguru dadanasan yu mu naman ini. Melyu kang bagya. "Matas ku galang presyon," nga mu. "Munta ku keng doktor," nga mu. Potang alimbawa, sinaskup ka salu. "Aro, Diyos ko," nga mu, "matas na naman kaya ing kolesterol ku, palawe ku keng doktor," nga mu. Potang tinalakad ka, tang kay kanita, "Aray, aray, aray, aray. Aray, aray, aray. Aray, aray, aray," amu na naman. Buri nang sabian, atin na ka na naman panamdaman, e wari agad-agad, makus ka, munta na ka king kekang doktor. Kaluguran kung kapatad, atin ka kasing panamdaman. At kaybat sung linapit ka keng doktor, mayakit ing kekang diperensya. Mayakit nung nukarin ka mayna. Mayakit nung nanu ing kapanamdaman atyu keka. Nya kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu aintindian taya ing Ginu. Ya na mismu ing linapit karing amanan-manan nang masakit. E pu pisikal, nune mangailangan king pakalulu, king grasya na ning Apung Ginu. Yapin deng palpikasala, ding talapanyingil buis. Lepitan ne i Mateo, at kaybat, minta la keta kari Mateo, dintang la pa ring mas dakal a talapanyingil buis, at mekisulu la king Ginu. Potang makalapit ka king Apung Ginu, Potang makayungyung ka king pamagpakabanal, the more you realize, makasalanan ka. Ale? Potang lalapit ka king Apung Ginu, kanita mu lakwan, yan. Kanita mu lakwas akakit ing kakulangan mu. Potang malapit ka king Apung Ginu, kanita mu lakwas akit ing kaynan mu. Na potang malapit ka king Apung Ginu, balu mu la ring kekang limitasyun. That is the grace of God. Potang malapit ka kaya, nanu man itang kakulangan mu, agyu nang katmuan. Nanu man itang kaynan mu, malyari nang pasiknangan. Nanu man itang limitasyun mu, malyari nang isadsad angga king kapupusan. Kapatad, ita nung malapit ka kaya. Kasi pansinan yu pu reng Pariseo at dening eskriba, sinabi ra, "O, ba't makipanganya ka ring makasalanan?" Ngana. Anti ra mu sasabian, "Ikami ali kami. Ikami mayap kami. Ikami makatuliran kami." So, nanu pa ing pamangailangan mu keng Apung Ginu? Potang makarayu ka kaya, na ing isipan mu mu ikang mayap, ika ing magbanal, ika ing magaling, ne pu. Talagang ala kang pamangailangan king Dios. Anya ngana ning Ginu, deng masakit, ila ring mangailangan doktor. Deng e masakit, e la mangailangan doktor. Pero siguru ing kutang tamu, dening Pariseo at eskriba, pepalawe la. Ali naman, e ne pu. Neng kai e ka palawe, balamu ala ka sakit, kaybat bigla-bigla na mu, me-atake ya, e manyas ya ngana, ne pu. Atin kung dating choir dugu keta king Porac, memalis ya mu, 41 years old pu. Bat nang memalis, linukluk ya, dire-diretsu na, yapin na ita. Kapatad, neng kai kailangan mi ya rin ing regular check-up. Kailangan mi ya mu rin ing regular lalapit keng Apung Ginu. At king pamaglapit mu kaya, kanita mu akit ding kekang sakit. E man ing katawan nune king kaladua. And you realize the more you need Him, mas akit mu ing mas maragul mung pamangailangan kaya. E wari pu i San Pablo, bayu ya meging apostol, metung yang persecutor, he thought he's very well, ne pu. Pero anyang mipalapit, hello. Anyang mipalapit ya king Ginu, kanita ne a-realize the thorn in the flesh. The thorn in the flesh. Na ya, atin yang sugat a kailangan nang uluan ning Apu. Na ya, maynaya. Pero, nung atyu ing Apung Ginu, mipasiknangan ya, at atin yang lugar para king Apung Ginu. Uling itamu ngan, kailangan taya ing Ginu. At king pamangailangan ta keya, manatili tang lalapit, lalapit keya. It doesn't matter nung akit tamung mayna tamu, kasi pasiknangan na katamu. It doesn't matter nung akit tamu dakal ta kakulangan, kasi katmuan na katamu. It doesn't matter nung akit tamung dakal ta limitasyun, kasi in the end, ya naman ing manyadsad kekatamu. Amen. Manalangin tamu king Ibpa, ban kalupa nang Mateo, agad tang makapakibat king aus ning Ginu. Kalingwan ing material a pibandian at makasadyang miyampang sakripisyu. Ngatangan pung manalangin, Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan ke keka. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, king pamanuki ra kang Kristo, mitmung tula ra sanang gampanan ing karelang bokasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para king makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing pamuntuk ning bansa, ing karelang pigagap, ya sana ing ikasaplala ring karelang sasakupan, at aliwa ing sarili rang kapakanan, Ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para karing kayanakan a agkatan nang tuki keya ning Ginu, agad la sanang makibat king amun na, at matula ra sanang nayunan iti ring karelang pengari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, kalupa ning Ginu, magobra ta sana, e para karing banal, nune para karing makasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginung dinatang para karing makasalanan, ausan mu keng tuki keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, king pamanaus mu kekami, e ke sana parating manyawad palugit, kalingwan ming migit a lugud king kualta at material a bage, at e ke sana tutuknang pupuri at pasalamat mu para palpikasala, ikang mabie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, balikdan me ing pusu nang Kristong Anak mu, a mitmung lugud para kekami. Pauli ning lugud na, tanggapan me sana iting Eukaristia, at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Mitas makapaku king krus, tune ping e mu nanu ing lugud nang Kristo a midaun king bie na para kekami. Ibat king tagiliran nang metandus, minagus ing danum at daya, ing sibul ning bie sakramental kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat nang pusu ring talapagligtas, ausan mu ring sablang tau ban siklu king danum ning tula a manibatan king sibul ning kaligtasan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna. Hosanna king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin a tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu. Kapayapan. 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 Sa kanya pa po. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibabale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na ke sana kang Kristong Anak mu, at saupan na keng kilala keya karing kapara ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, first Saturday king kalinisan-linisang pusu nang Maria, alas 7 ya naman pu ning abak ing misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutukan, bering kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.